Theri ni phai ko hini langpher ahawar kaparlo Richo hidi high school pathua klamalong Richo hidi jirsong atereng pen chepatirpi ponsi inter club cricket tournament kapathu ajai me paman pon nonangkili ji jangmi chiklo ni phai great rock diamond jubilee mate ningkan trok cap ke chok katalon ponji amen pen labangso kapathu kachupati asai pangcheng ponsi puthot Theri thoke pra isi Nina cap apartment paman ponlo la pendeta philo polo takte alangli tumpen night cricket tournament mate ajo kapathu tournament stame alangli tumpen pangcheng ponpo la bangso Nina cap apartment cricket tournament kapathu along joining fees lake tangka suri isi lapen nong e lake winner atompa sika suri cap runner up atomapha tangka suri troxy lapet third place atomapha tangka sika suri pho pachu ponpo lapet labangso kapathu longa chupate dunji along amat kadoka ve team phokep suselo pose jirsong atireng diamond jubilee ke paman ponji mate diamond jubilee celebration committee tirikam amai phua ke hai santirap tirang pe ningje pon labangso cricket kapathu tournament along kangpu pon a team lake Richo hidi lapen versus timi kola a team angbong pathu ponse Richo hidi team chipa hai ponlo labangso ajai mek along jirsong atereng pen maipu robiram tong bi konchun bang jiten tidang sports secretary mohesh teron publicity secretary dhuniram taro cultural secretary Sandeep Tiso magazine secretary Gautam Mitti office secretary Waisong Terang Tirikam Amai Penmaipu Santiram Terang Konchun Bang Sikari Hansi literary convener Moheniti Katha finance convener Ken Singh Ronghang sport convener Rajesh Terang Tum Chitong Dosi Laso Ajai Mek Pachun Ponlo Polokon Baji Pen Sarlong Ronghang report news 18 before nó có bảo đi thêm nữa nó cả gì hết nó shop rong hang terang nó cả gì lấy như vậy nó là bang unti luôn là hàng thêm luôn đấy tung long quay người ta nói tông đúng lát người ta làm gì cũng labang ke nilitum Richo hidi arara tum phat ke arni ke me arni sosi nitu ke hopon athe pini labang sorni ke nilitum la Richo hidi jirsong club ningkan trokep pechok diamond jubilee celebration labang so celebration ta pini kang pu pon lo lapen ke chengsi la so celebration na bangke nilitum langpher angkang pi aphan panong pensi inter club cricket tournament padu pon lo la si pini ke chengsi a celebration na bangke la inter club cricket tournament si itum padu ni ko na farman si padu pon pa labang so tournament abangke nilitum 31st March ansi padoji halas kor nisini tum angdung kiti kapathu padu pon tang ti labang so tournament long anta club penang chitong duin busang litum ninchi the pon do sport department atum game and sport department tum nilitum hanang pa senior tengke team hokep ke kom ke usi nilitum chini do join fees ko an join fee suri siwet golden bangso a celebration ke paduji bangke nilitum April 16 ani si padu po lasi pini pen la 31st March ana bangke tum game and sport la so program si padu lo pen ko pipis ke la patu pen ke patu anat ke la anvelo sita April first week ang bong bangke ditum literary section competition paduji hala bangke inter school ang bong si paduji hala dake quiz competition lapen drawing and handwriting competition lapen hirjir ki hir so competition paduji
hala bangke April 1 weang bangsi padu Lah here dir here bang. School sumardum hancot na mate la. school samar intar school Antar school. dak langpher long kon ma school kido la school high school tina long pensi bang tang te ke nil tu marni se pharmacy padu po ajo nona ko ke nil tu Non mat ke kupi pisi ke ching bai pon kupi ke ja mix ke deng pon ji la bang suar ni. kachisi ke ponang litum non mat La diamond ju bil arni. kachi se ka bang ke la pulo la non la soprang kon son kon ma nil tu la competition ke padu la bang hala soni prize distribution padu po la penan por tame richo hi dia furkimo po epak alu nilitum kangpu pon padu ji hala so lo bang ke lapu kopene souvenir pu asonta kalilo hada ke